Never give up. Bet now and receive up to a 250% winning bonus. Premier Bet Soccer Hero. It's all in the selections. Takulandirani, ndi nthawi ya nkhani msabatayi. Ina mwa mitu ya nkhani zina zikuluzikulu zomwe nakupatsirani: aphungu ena aopseza kuti savomereza ndondomeko ya chuma ngati boma silichotsa ganizo loti ofuna maudindo a boma azionetsa kalata za msonkho. President Lazarus Chakwera wasankha makomishona atsopano anayi a bungwe la MEC. Bungwe la ACB layimitsa ndondomeko ya NOCMA yopereka ntchito ku kampani zinayi zamafuta. Ndipo mzamalonda, makina opangira mphamvu zamagetsi a Tedzani 5 ayamba kugwira ntchito. Tili ndi izi komanso zambiri, mukhale pomwepo. Ndine Sibongire Siyambo. Tiyambire ku Nyumba ya Malamulo, komwe komiti yoona za ulimi ndi chilengedwe yavomereza Lachinayi kuti boma lipereke 95 billion kwacha yonjezera ku bungwe la ADMARC pa ndalama zoti ligule chimanga mndondomeko ya chuma ya mchaka cha 2021 ndi 2022. Wapampando wa bodi ya ADMARC, Alexander Kusamba Dzonzi, wauza komitiyo kuti bungwe la ADMARC likukumana ndi mavuto azachuma zomwe zibwezeretse khumbo logula chimanga chambiri kwa alimi. Pali zinthu zingapo zotsamwitsa zimene ADMARC ikhoza kukumana nazo mndondomeko imene inakhazikitsa ngati takhala kuti apeza ngongole mdziko muno. Choyambirira ndi kukhala ndi chiwongoladzanja chakupha chimene ADMARC iyenera kuti iseze. Munali chitsanzo mene muja kuti mwina kuti tipereke ma interest yonse ni pafupifupi 10 billion, kwa phindu limene ADMARC zapezepo ndi 1 billion. Ndiye komiti yatiuza kuti masamu yotera kusonyeza kuti ADMARC tsopano wangokhala kapolo wa mabanki. Ndiye atiuzadi kuti tiyenera tipitirize ndondomeko yonena kuti tikongole ku mabanki yakunjawo. Izi sitingazipange patokha, tiyeneranso kuti tilumikizane ndi akuluakulu akunduna wa zachuma kuwafotokozera position ya Parliament, kuti position ndi kuti watichite guide fanena kuti ADMARC ngati kampani ya Malawi singangopanga zinthu payokha popanda kutsatira malamulo. Tiyesetsa kutsatira malamulo. Pamene patitsamwitse, tizichabe ripoti, and komiti chanena kuti tionetsetse kuti zivute zitani tigwire ntchito ndi komiti ya Agriculture. Aphungu ena ku Nyumba ya Malamulo anaopseza Lachiwiri kuti savomereza ndondomeko ya zachuma ya mchaka cha 2021 ndi 2022 ngati boma siliunikanso lamulo loti aliyense ofuna kupikisana nawo pa udindo wa ndale azitulutsa certificate yoonetsa kuti amapereka msonkho. Nkhani iyi inabweranso pa zokambirana za aphungu ndi akuluakulu a bungwe lotola misonkho la MRA, komwe aphunguwa anaonetsa kusakondwa ndi ganizoli. Koma mkulu wa bungwe la MRA, John Bizwick, anati ganizoli cholinga chake kulimbikitsa aliyense, kuphatikizapo adindo ngati aphungu, kuti adzipereka misonkho nthawi zonse. Tindipo tili patangodutsa masiku ochepa kuchokera pomwe aphungu aku Nyumba ya Malamulo anafunsa mafunso mlembi wa munduna zachuma pa nkhani yoti onse omwe akupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana azitulutsa satifiketi yoonetsa kuti amapereka msonkho, nkhani iyi inabweranso ku Nyumba ya Malamulo Lachiwiri. Ulendo uno aphunguwa anafunsa mafunso akuluakulu ochoka ku bungwe lotola msonkho la MRA, pomwe anaonetsa kusakondwa ponena kuti ndondomekoyi ili ndikuthekera kuti ena alowetsapo ndale zosakhala bwino. Aphunguwa ati akumana ndi akuluakulu aku nduna zachuma kuti achotse lamuloli, ndipo kuti kulephera kutero atha osavomereza ndondomeko zachuma. Koma mkulu wa MRA, John Bizwick, ati ndondomekoyi ayikhazikitsa pofuna kuonetsetsa kuti aliyense akulipira msonkho. Ika ndondomeko kuti anthu ambiri amene panopo sakukhoma msonkho ayambe kukhoma msonkho. Ndi chimene chikutilimbitsa mtima kuti tikalondoloza bwinobwino kuti awa sakukhoma msonkho, awa sakukhoma msonkho, ndikuti aliyense akayamba kukhoma msonkho umene woyenerera, ndikuti ndalama yofika. Koma katswiri pa nkhani za misonkho a Kelvin Mphande wati ganizo loti aphungu azitulutsa satifiketi za misonkho ndi labwino chifukwa lithandizira potolera misonkho yambiri. Zithandizira kwambiri pa nkhani yolipira misonkho kuno Malawi, chifukwa choti aphungu, makhansala, za misonkho sapanga za misonkho kawiri ambiri, I can say so. Akabweretsa maganizo amenewo, zipangitsa kuti aphungu onse aja 193, makhansala onse akhale ma certificate, nditi akhala kuti ali mu tax net, nditi azizipita msonkho. Zithandiziranso boma katoledwe kake ka misonkho kakwere. Bungwe la MRA mchaka chino chazachuma laposa mlingo wake wotola misonkho ndi 8% potsatira njira zatsopano zomwe anazikhazikitsa polimbikitsa kutolera misonkhoyi. Bungwe la National Initiative for Civic Education, NICE Trust, akhazikitsa ndondomeko yogwiritsa ntchito njira zamakono zotumiza uthenga polimbikitsa njira zopewera COVID-19 komanso kulimbana ndi nkhanza pakati pa amayi ndi ana. Mkulu wa bungweli, Olen Mwalunju, anati bungweli ligwiritsa ntchito anthu ake ogwira ntchito mongodzipereka omwe adzitumiza malipoti a nkhanizi kuchokera ku madera awo. Bungwe linagwiritsanso njirayi pobweretsa poyera ziwawa ndi zina pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko cha chaka chatha. Tina ndipo la Hape Njalamanu. Mkulu wa bungwe la National Initiative for Civic Education, NICE Public Trust, a Owen Mwalunju, ati njira yomwe akhazikitsayi ithandiza kwambiri pochepetsa nkhanza pakati pa amayi ndi ana komanso kulimbikitsa anthu kutsatira njira zopewera COVID-19. Amwalunju ati anthu ogwira ntchito mongodzipereka omwe adzigwira ntchitoyi ali ndi kuthekera kwakukulu kolimbikitsa anthu m'madera mwawo kupewa nkhanzazi komanso kupewa nthendayi. Iwo anena izi Lachiwiri pomwe amaphunzitsa anthuwa mmene angagwirire ntchitoyi. Tufuna tikhazikise platform, pamene pachizungu timati platform, imene timagwiritsa ntchito zinthu ngati mafoni, kuti anthu mauthengawo kupyolera mafoni azibwera ku likulu lathu, kuti mauthenga amene akuchitika-chitika, kuti mwinake anthu angathandizidwe kumene kuchokera mauthengako kumene zinthu zikuchitika. Padakali panopo zimene tikuwaphunzira, zimene atakapange kuyambira Mmodzi mwa anthuwa, a Gloria Mphepo akuchilaweni Ward m'Blantyre, wati maphunzirowa awapatsa nzeru zatsopano zomwe ati ziwathandizire pa chitukuko cha mdera lawo. Zitithandizira fika tikhala tikufufuza madera mwathu kuona chiwerengero kuti kodi dera lathu anthu amene akuvala maski ndi ochuluka bwanji, anthu amene akutsatira njira zokhala motalikana ndi ochuluka bwanji. Bungweli limagwiritsanso njirayi pobweretsa poyera ziwawa komanso zinthu zina pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino chaka chatha. President Lazarus Chakwera Lachitatu anatulutsa mayina amakomishona anayi atsopano omwe asankha bungwe loyendetsa chisankho cha MEC. Anayiwa ndi Richard Chapweteka, MCP, komanso Francis Kasaira, Dr Emmanuel Fabiano ndi Caroline Funa, chipani cha DPP. Makomishonala awa awasankha khoti itathetsa udindo wa makomishona ena anayi omwe anati mtsogoleri wakale Peter Mutharika anawasankha mosatsata ndondomeko. Mkulu wa bungwe la MEC, Dr Chifundo Kachala, afotokoza zambiri. Panopo pokuti kulumbiritsa amalumbiritsa ndi ofesi ya Chief Justice, ifeyo ngati Amalawi Electoral Commission talembera ku ofesi ya Registrar. Iwo atipatsa date yomwe a Chief Justice walipo kuti anthu akalumbire kuti tiyambe kugwira ntchito limodzi. Ife zomwe zachitikazi zotikondweretsa kwambiri, chifukwa ngati commission pakali pano tinali pa program yokonzekera ma by election pa 29 June, komanso pali dongosolo lounguzanso ma boundary ama constituency ndi mawodi. Ntchito ngati zimenezo sizingatheke ngati pali commission yokwanira. Ndiye kubwera kwa anthu amene wawa kuti thangatira ifeyo kuti tigwire ntchito yathu motsatira malamulo. Lilongwe Chief Resident Magistrate Patrick Chirwa Lachiwiri anakana pempho la boma lofuna kuti mboni pa mlandu wa mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake za mdziko la South Africa ziperekere umboni wawo kudzera pa intaneti. Izi zikutanthauza kuti mbonizi zidzabwera pamaso kudzaperekera umboni wawo m'bwaloli. Mtolankhani wathu Madalitso Phiri anatipatsa ripoti ili. Lilongwe Chief Resident Magistrate Patrick Chirwa wakana pempho limene aboma anapereka sabata yatha lokuti bwaloli lilole mboni za ku South Africa zimene zilipo 10, 10, kuti ziperekere umboni wawo podzera pa internet. Ndipo mboni zimenezi ndi pa mlandu uja umene mneneri Shepherd Bushiri komanso mkazi wake Mary akuyankha, okuti awatumize mdziko la South Africa kuti akayankhe milandu yokhudzana ndi kuzimbaitsa ndalama kumeneko. Pempho la boma limene anapereka ndi mkulu ozenga milandu ya boma, Dr Steve Kayuni, linali lonena kuti mboni zimenezi sizitha kubwera kumalawi kuno kuti zikakhale m'bwalo kamba ka mliri wa COVID-19 komanso zinthu zina zotsamwitsa monga mayendedwe komanso mwina ndalama zoti agwiritse ntchito pobwera mdziko lino. Koma mmene amapereka chigamulo chake, Chief Resident Magistrate Chirwa wati ngakhale kuti aboma anapempha kuti mboni zimene zagwiritse ntchito makina a video. Azikapereka mboni wawo pa intaneti. Zimenezi sizingatheke chifukwa chakuti bwaloli likufunika mbonizi kuti zibwere mkhoti kapena bwaloli kuti zidzalumbire. Zikadzalumbira ndi pamene zingathe kumapereka umboniwo. Ndiye kulumbirako sikungatheke ali kunja kwa dziko lino, malamulo sakulola zimenezo. Nchifukwa chake Magistrate akuti wakana kupereka chilolezo chimenechi. Ndiye zimene chikutanthauza ndi chakuti mboni zimenezi zikuyenera zibwere ngati mmene analamulira poyamba mwezi wa March kuti zibwere, ndipo mlanduwu awuyimitsa kaye mpaka na sabata yachiwiri ya mwezi wa July, pofuna kupereka mpata kuboma kuti lichite zokonzekera zonse zokuti mbonizi zibwere mkhoti kuno ku Malawi. Zionetsero zoyendetsa njinga za moto zonyamula pa ulendo ku Area 36 mu mzinda wa Lilongwe zinafika poyipa pomwe apolisi anayamba kugwiritsa ntchito utsi okhetsa misozi kubalalitsa anthu okwiya msabatayi. Ena mwa anthu okhala mderalo analowerera kuthandiza oyendetsa njingawo polimbana ndi apolisi pogwiritsa ntchito miyala kugenda apolisiwo. Oyendetsa njingawa ati sakukondwa ndi ganizo la khonsolo ya mzinda wa Lilongwe lowaletsa kuyendetsa njingazi m'misewu ikuluikulu mkati mwa mzindawu. Chimwe padatha ndi zambiri. Ku Area 36 mu mzinda wa Lilongwe, kumene apolisi amakokanakokana ndi oyendetsa njinga za moto akabaza, pa zomwe apolisiwa akuchita kwa masiku 2 kuchotsa oyendetsa njinga zimenezi kuti aziyendetsa njinga zimene ndi zolembetsedwa komanso azikhala ndi ziphaso zoyendera pansewu. Ndipo oyendetsa njinga zimenezi sakukondwa ndi ganizo limeneli lowaletsa kuyenda pansewu njinga zosalembetsa kapena kuyenda pansewu opanda ziphaso zoyendera pansewuzi. Ndipo tikunena pano bata labwerera ku Area 36 kumene apolisiwa amalimbana ndi oyendetsa njinga za moto zimenezi. Ndipo tikumbukirenso kuti boma linalengeza kuti onse oyendetsa njinga za moto zimene zili zosalembetsa, opanda ziphaso za pansewu, akuyenera kusiya kuchita malonda amenewa. Ndipo tinayeseranso kuyankhula ndi ena amene akuchita business imeneyi, amadandaula kuti ndalama imene akuyenera kuti azipereka kukonzera ziphaso zoyendera pansewu komanso kulembetsera njinga zawo ndiyochuluka, ndipo akupempha kuti ndalamayi ayitsitse kuti nawonso athe kulembetsa njinga zawo ndi kupeza ziphaso zoyendera pansewuzi. Mwanankhani msabatayi tili ndi zambiri, mukhale pomwepo. Yeah. Nifafana obeba, nifafana ogoma, nifafana ozuna. Yo, yo, yo. I'm killing it, I'm killing it. Everybody thumbs up. Look, okay. Look, honestly, I don't care what y'all think. By the end of this battle, I'm still a better drink. Well, it's people bored with you, look at everybody's face. Maybe you should like a flavor or your aftertaste. Ndimapasa anthu zomwe amakhumba, chakumachopepa koma chosolowa nthumba. Ine ndimakondedwa ndi ana omwe atumbuka, achewa, asena ndi alomwe. Fancy inagoma, I come in different flavors. Onsewo okoma, pineapple, orange, lemon ndi cola. Iweyo ndi mbola, anthu akola. Kuskulu amakonda thumbs up, kuntchito pa lunch amafila thumbs up. Mabwana ndi madonna amakonda thumbs up. I'm the best out here, everybody back up. Malawi, Malawi, wotukuka kachuma. Awa ni masomphenya a Malawi watotukula Malawi 2063 akale wozimira paye kufika 2063 akale wokomera aliyense. Achinyamata tigwirane manja wotukula Malawi, achinyamata tikale patsogolo wotukula Malawi, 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 wozimira paye Malawi, Malawi, wokomera aliyense. Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Takulandaninso, matisanapite tikumbutsani mitu yake. Aphungu ena aopseza kuti savomereza ndondomeko ya chuma ngati boma sichotsa ganizo loti ofuna maudindo a boma adzionetsa kalata za msonkho. President Lazarus Chakwera wasankha makomishona atsopano anayi a bungwe la MEC. Zamagetsi atedzani 5 ambogwira ntchito. Bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau lalengeza msabatayi kuti layimitsa ntchito yomwe bungwe la NOCMA linapereka ku kampani zitatu za Lake Oil, Darbit ndi Camel Oil, kutsata dandaulo loti bungwe la NOCMA sinatsate njira zoyenera zopereka ntchitozi. Mabungwe monga Human Rights Defenders Coalition akhala akukakamiza bungwe la ACB kuti lifufuze nkhanizi, pomwe pali nkhawa yoti kusamvana komwe kulipo pakati pa bungwe la NOCMA ndi MERA kukhudza ntchito zogulitsa mafuta. Chimwe padatha ndi zambiri. Bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau, ACB, layimitsa ganizo la bungwe la NOCMA lopereka ntchito zogawa mafuta ku kampanizi pofuna kulola kuti kafukufuku achitike. Mkulu ofalitsa nkhani ku bungwe la ACB, Egrita Ndala, auza Zodiak bungwe la NOCMA aliyimitsa kaye kamba kadandaulo kuti bungweli silinatsate ndondomeko zoyenera popereka ntchitozi. Tayimitsa contract imeneyi chifukwa cha kuti tili ndi madandaulo amene tinalandira, ndiye tikufufuza. Ndiye malinga ndi mphamvu zimene lamulo limatipatsa, tinaona kunena kuti tifufuze bwino tikuyenera kuti tiyimitse kaye kuti contract imene isaperekedwe kaye. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition, HRDC, masiku apitawo linalembera kalata bungwe la ACB kuti lichitepo kanthu pa zomwe zinasonyeza kuti bungwe la NOCMA silinatsate ndondomeko zoyenera zopereka ntchito yogawa mafuta ku kampanizi. Wapampando wa bungwe la HRDC, a Gift Trapence, ati ndi okhutira ndi ganizo la bungwe la ACB. Akufuna ndithu aone ndondomeko ndithu oyenera akamapereka macontract kwa anthu, ndithu azitsata malamulo. Ndiye ifeyo ndithu ndife okondwa, komano tikufuna kuti nkhani imene ndithu ifufuzidwe na ACB, osangoyimisa chabe, komano afufuze kuti chimachitika ndi chani. Kafukufuku wa bungwe la ACB wadza pomwe pali nkhawa kuti kusathetsa mwachangu nkhani yokhudza kugula mafutayi kutha kudzetsa vuto lakusowa kwa mafuta mdziko muno. Malo mwa Zodiak, ndine Chimwemwe Padatha. Mzamalonda, vuto lakuzimazima kwa magetsi likuyembekezeka kuchepa malinga ndi kuyambiranso kugwira ntchito kwa makina opangira mphamvu za magetsi a Tezani 4, omwe aonjezera megawatts 19 ku magetsi omwe dziko lino likupanga. Wakhazikitsa ntchitoyi ndi President Lazarus Chakwera Lachiwiri. Mawu ake, mtsogoleri wa dziko linoyu anathokoza ubale omwe ulipo pakati pa boma ndi dziko la Japan umene wachititsa kuti ntchitoyi igwirike. Alex Pan anatipatsa zambiri. Kukhazikitsidwa kwa malo opukusa nyesi za magetsiwa kutedzani ndi President Lazarus Chakwera kukuyembekezeka kuchepetsa mavuto amagetsi mdziko lino. Mawu awo atatsegulira malowa Lachiwiri, aChakwera anayamikira ubale omwe ulipo pakati pa dziko lino ndi la Japan zomwe zachititsa kuti ntchitoyi ifike apa. Iwo anati ichi ndi chitsanzo chabwino chomwe chimadza maiko awiri akabwera pamodzi ndi kugwirira ntchito limodzi. Iwo anati sakufunanso kuti Amalawi azikhala mu mdima, ndipo unduna owona za mphamvu za magetsi upitirire ntchitozi pa lingaliro lawo lofuna kukwaniritsa 1000 megawatts mu zaka 4 zikudzazi. Ntchito yomanga malo atedzani 4 inayambatu mchaka cha 2017. Nduna yokhudzidwa pa nkhaniyi, a Newton Kambala, wati chakachi chisanathe boma litsekuliransotu malo ena awiri opukusa nyesi za magetsi kudedza ndi Salima, onse pamodzi okwana 80 megawatts. Kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, a Satoshi Iwakiri, ati dziko lawo lili ndi chilinganizo china chogwiranso ntchito ina yotukula mphamvu za magetsi mu mzinda wa Lilongwe. Ntchito ya Tedzani 4 hydropower plant yagwiridwa ndi thandizo la ndalama zokwana 52 million US dollars kuchokera ku bungwe la Japanese International Cooperation Agency, JICA, ndipo dziko la Malawi linayikapo ndalama zokwana 4.8 million US dollars kudzera ku kampani ya EGENCO. Malo mwa Zodiak ku Blantyre, ndine Alex Banda. Ndondomeko yatsopano yochitira malonda pakati pa maiko amu Africa ya AfCFTA akuti ikupereka mwayi ku dziko lino ogulitsa katundu wambiri kunja, komanso kuti lisiye kudalira mbewu ya fodya ngati yokhayo yobweretsa ndalama zakunja zochuluka. Mgwirizanowu, maikowa anagwirizana zochotsa misonkho komanso zotsamwitsa zina kuti malonda mu Africa adziyenda bwino. Dziko la Malawi linavomera kulowa mu mgwirizanowu mwezi wa Novemba chaka chatha ndipo liyamba kuchita malonda potsatira ndondomekoyi kuyambira pa 1 Julayi chaka chino. Ndipo akatswiri za maphunziro ati pokhapokha mayiko amu Africa atayamba kugwiritsa ntchito njira za ukadaulo ndi luso, kukhala kovuta kuti mayiko akwanitse kupititsa patsogolo ntchito za maphunziro. Akatswiriwa, omwe ndi ochoka mayiko a South Africa, Nigeria, Ghana ndi Malawi, ayankhula izi Lachitatu poyamba pa zokambirana za mayiko atatu omwe cholinga chake ndikupititsa patsogolo ukadaulo ndi luso mu nthambi ya maphunziro. Nduna za maphunziro Agnes Nyalonje inati unduna wawo uyamba kuchita kauniuni wa momwe nthambi za maphunziro zikuchitira, maka kupititsa patsogolo ntchito za ukadaulo ndi luso. Zambiri mu lipotili. Mmodzi mwa anthu omwe akutenga mbali pa msonkhanowu, Dr Justina Dubaza, omwe ndi aku Ghana, omwenso ndi ogwirizira udindo wa oyendetsa ntchito za njira zamakono ku bungwe la AU, anati ndikoyenera kuti maiko amu Africa asiye kudalira kutumiza maiko ena katundu komanso kuti ayambe kudalira ukadaulo omwe maiko ali nawo potumiza maiko ena. Iwo ati ukadaulo ndi luso utha kuthandiza kupititsa patsogolo chuma cha maiko amu Africa ngati maikowa angayambe kutumiza lusoli m'maiko ena. Ndipo pempho loyamba kuyika chidwi chochuluka pa ukadaulo ndi luso lachititsa nduna ya zamaphunziro Agnes Nyalonje kuti alonjeze kuti unduna wawo uchita kauniuni wa momwe dziko lino likuchitira komanso kufuna kudziwa zina zomwe boma lingayike kuti khumboli litheke. Masukulu aukachenjede tikuphunzitsa motani science yokuti tikhale ndi, pa Chingerezi amati, strong base ya science, technology ndi innovation? Patuluka mwina zosiyanasiyana zotiunikira kuti kodi ngati tikufuna kuti tiyang'anenso curriculum yathu, mwina ya primary, mwina ya secondary, mwinanso kucheni ku ECD kumene. Msonkhanowu ndi mbali imodzi ya zokambirana zolunjika ngodya zachitukuko zofika 2063 zomwe maiko akugwiritsa ntchito pofuna kupititsa patsogolo chitukuko mu Africa. Malo mwa Zodiak, ndine Chimwemwe Padatha. Apanso ndiye mapeto pa nkhani zathu, omwe tisanasiyana nayinso mitu yake. Aphungu ena aopseza kuti savomereza ndondomeko ya chuma ngati boma sichotsa ganizo loti ofuna maudindo a boma adzionetsa kalata za msonkho. President Lazarus Chakwera wasankha makomishonala atsopano anayi a bungwe la MEC. Bungwe la ACB layimitsa ndondomeko ya NOCMA yopereka ntchito ku kampani zinayi zamafuta. Ndipo mzamalonda, makina opangira mphamvu za magetsi a Tedzani 5 ayamba kugwira ntchito. Werengani zambiri pa tsamba lathu zodiakmalawi.com. Mwakoma nonse.